kad si već pomenuo da je tu celu priču vezanu za bar, stiglo mi je pitanje od jednog gledalca, verovatno na tragu i nekih tvojih tekstova, pa ne bi bilo loše i šlagvort je zgodan za dalju priču o srednjem veku. Marko Kustudić je pitao od kad možemo da pratimo srpski identitet na prostoru Crne Gore. Ja pretpostavljam da je momak iz Crne Gore, ne znam odakle, ali generalno, ajde, nije čak naravno odgovori na to pitanje, ali hajde da vidimo šta je etnicitet u srednjem veku. Mislim, to je onako dosta složeno pitanje koje čini mi se teško izgleda pušteno kroz filter romantizma 19. veka, nama teško danas da raščivijemo i da objasnimo to i slušalcima i gledalcima. Dakle, prešli smo polako i na teška pitanja, dobro. Ovo je samo pa ćemo posle nastaviti s ovim lepim temama. To jeste ključno pitanje uopšte sagledavanja identiteta u srednjem veku. I hajde da krenemo onako s neba pa u rebra. Dakle, način na koji mi danas doživljavamo nacionalni identitet, etnički identitet, bi za jednog srednjovekovnog čoveka bio ne potpuno stran, nego i potpuno nerazumljiv. Da recimo se Sveti Sava danas probudi da vaskrsne među Srbima, njemu ne bi bilo uopšte jasno oko čega recimo Srbi i Crnogorci u Crnoj Gori vode spor. Zašto? Da ne bih sada ovde duži, jer to je nešto što je ključno pitanje srednjovekovnih studija danas i u zapadnim akademskim centrima i u Rusiji, pa pretpostavljam da i u Kini, iako tamo nemam lične iskustva niti mnogo kontakata, ali pretpostavljam da i tamo to je jedna od osnovnih stvari. Kako su srednjovekovni ljudi doživljavali identitet? Kako su se oni identitetski određivali? Najpre određivali su se staleški. Nepremostiva je bila barijera između nekog plemića, nekog dandere, da upotrebim lik iz popularne književnosti, Dobrila Nenadića, ako se ne varam, i nekog Smrde Mudića, opet, da napravim paralelu sa opet likom iz popularne kulture. Staleške barijere je bilo gotovo nemoguće prevazići, osim kroz crkvu, a i to ne uvek. Dakle, plemstvo i ono što bismo mi danas zvali trećim staležom nije imalo isti identitet. Drugo što je razdvajalo identitet, bilo je podložnost određenom pravu i određenim pravnim običajima. U Nemanjićkoj državi postoji posebno zakonodavstvo za Srblje, ne za Srbe, za Srblje, za Vlahe, za Sase, za Latine i Dubrovčane koji žive stalno ili privremeno na teritoriji srpske države. I konačno, ono što određuje identitet jeste pokornost i pripadnost određenoj kruni. Drugim rečima, da li si podanik Nemanjića ili si podanik Kotromanića ili si podanik Vizantijskog cara ili nekog drugog vladara koji pripada suverenima najvišeg ranga. Ono što vrlo često istoričari ne razumeju, nažalost, jer studije istorije su tako koncipirane da se pitanje etnogeneze uopšte ne rade. Kao ni pitanje značaja pokrštavanja, kao ni neka druga pitanja koje u stvari dominiraju akademskim diskursom danas i u Evropi, u Americi, u Rusiji, ona su dosta zastarela i zato čak i ljudi koji završe istoriju ponekad nisu načisto sa tim pitanjima. Da li postoji nešto što bismo nazvali opštim srpskim identitetom? Ne, na način kako ga mi danas sagledavamo. I hajde da ne dužim previše. Od kog trenutka se može govoriti o srpskom identitetu, premodernom srpskom identitetu? Dakle, gde se te staleške razlike, te pravne razlike gube? Gde to stanovništvo počinje polako da dobije jedan identitet koji ih spaja bez obzira na njihovo poreklo, plemenito ili neplemenito, tek krajem srednjeg veka? U Francuskoj, čuveni istoričar Jacques Le Goff je kao temelj francuskog nacionalnog identiteta postavio jedan događaj iz 1214. godine. Bitka kod Buvina, kada su na poziv Filipa II. Avgusta, da bi sprečili invaziju rimskog nemačkog cara, zajedno krenuli i plemstvo, i građanstvo, i seljaci. Bez obzira na svoje staleške razlike. Dakle, i oni koji se inače u srednjem veku bore, i oni koji se ne bore. Kod nas, to je opet jedna dosta nategnuta koncepcija, da li se jedan taj događaj, gde činjenično su učestvovali predstavnici svih staleža kao podanici francuskog kralja, može uzeti kao pokazatelj rađenja savremenog francuskog identiteta? Lično mislim da ne može, jer sve do francuske revolucije postoji takođe velika i nepremostiva razlika između plemstva i trećeg staleža u tolikoj meri da se ovi prvi nazivaju Francima,
a da na treći stalež gledaju kao na gale. Dakle, i u formi protoetnija žitelji Francuske se međusobno razlikuju po stalaškom principu. U srpskim zemljama prelomni događaj jesu osmanska osvajanja. Naime, nemanjički vladari su bili vladari određenih pokrajina istorijskih, zemalja, geografskih celina. Raške, Zete, Huma, pa onda primorske zemlje odjednom dobiju opštu odrednicu pomorske, jer više niko u 14. veku u vreme kralja Milutina i ne zna šta je tu Zeta, šta je tu Travunija, šta je Hum, pa naprosto ih jedna odrednica objedinjava. Ali postoji jedna vododelnica, to je ta razlika između srpskih i pomorskih zemalja. Međutim, posle Kosovske bitke, šta se dešava? Kako izgleda država despota Stefana, koliko se ona razlikovala od nemanjičke države? Najpre po stepenu militarizacije. To je država koja je konstantno izložena ratnoj pretnji. Nešto što nije slučaj u 14., 13. ili 12. veku. Da, u 13. i 14. veku su vođeni pojedini sukobi između Srbije i Bugara, između Srbije i Vizantinaca, ali to su ratovi u kojima obično stanovništvo ne učestvuje, u kojima učestvuje samo plemstvo i koji se činjenično jako retko dešavaju. Postoje samo 2 sukoba između Srbije i Bugara za više od 100 godina. I oni su vrlo ograničenog karaktera. Jedan je invazija Bugara na srpske zemlje 1253. godine, drugi je bitka kod Velbušta. To su 2 događaja koje mislim da i ljudi koji nisu istoričari znaju, ali ono što možda ne znaju i što ne sagledavaju iz jedne perspektive koju istoričar mora da ima, jeste da dok imaš 2 ratne godine, u okviru jednog veka imaš 98 godina kada su odnosi između Srbije i Bugara fantastični, gde nema nikakvih sukoba. I sa vremenom despota Stefana, sa osmanskim osvajanjima, prilike na Balkanu se menjaju. Despot Stefan mora da pravi krajišta, mora da mobiliše stanovništvo, obične ljude da učestvuju u odbrani zemlje. Velike finansijske resurse i prihode koje on ima od Novog Brda i drugih rudnika mora da ulože u izgradnju utvrđenja. Sa militarizacijom zemlje, sa nametanjem određenih poreza i vojne obaveze svima, polako se staleške i pravne razlike između različitih kategorija stanovništva brišu. Konačno, sa propašću srpske srednjovekovne države, stanovništvo koje se seli u Južnu Ugarsku ili u druge krajeve dalje na zapad, već ima jedan izgrađen identitet kome pripada i šta pripada. Dakle, istorijski procesi od početka 15. veka jesu prelomna tačka kada možemo govoriti, po meni, mnogi istoričari, moje kolege se možda sa tim ne bi složili, dakle ovo je jedno krajnje lično mišljenje, da je to vreme kada možemo govoriti o nastanku premodernog srpskog identiteta.